ibi ntanguye kubikora nk'umwuga mpejeje ishure. Nahejeje ishure muri 2021. Rero niho naciye ntangura kubikora nk'umwuga. Ndashaka kumenya kuko ndabona ibikoresho ufise ngasi bikeya. Wowe warafashe umuko kugira ushobore kubigura. Jumana na valeur byo babiriko, biba valeur amahera atari make. Kibizi ama je nta mukoko nasabye. Fete uko iyo ufise vision ari ibintu bimwe wiyima kugira ngo vision uyishike. Rero yo sohoye ibintu naraba uburyo ndonse hanyuma nkagira target y'ikoresho nkeneye kugura. Nkigeranya uburyo mpakanda kiguzi. Ndagutwegeye kingana gute? Oya wako ubu ndafite ama machine ari donc mu homa à peu près 10 millions. Ariko araduca nkari ngaye maze gushika. Oya ziri ngaho. Ziri ngaho nizo zuziko. Nahato bashika mugabo arababa. Ku diva. Ndashaka kumenya kwera Mushinwa arasohora ikintu gifise ku makarite pa karite. Avuga ati wowe ushaka karite ya mbere no kwisoko byo gura nk'akajezi. Avuga ati ni karite ya mbere ni karite ya kabiri. Uwo mu by'amadiva nawo bidandaza. Twebwe aha mu Burundi. Burundi no kuvuga ko ukuntu bimeze umukiriya bashana ubigabana. Je nkanje nk'intebe yiwanje. Intebe ntanga. Ubu ufise garantie y'umwaka wose. Garantie y'umwaka wose umba abonye tayishimwe gize ikibazo yigaruka. Ngenge kandi ndabasigurira nuvuga ko muri uwo mwaka intebe iheze kubera ko idakomeye biraboneka. N'intebe iheze kubera ko yafashwe nabi biraboneka. Rero ucubaha garantie y'umwaka wose. Donc ndaga umwaka wose kandi muri uwo mwaka après 3 mois ndaza gusuiva ibintu naguhaye ko biramboneta comme ça umwaka uheze hagira ugubwa neza cyangwa ugubwa nabi. Rero abariko barasamara no bahanura ko bobireka barondera utuntu bajamwo ko nyine icubahiro mukuru w'igihugu yamoneka arabivuga bave ku marigara baraho utuntu bajamwo kandi iyo ugize iki burya iyo umutima ushaka nyine uraronka. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, ndabaramukije cyane ngenda bifuriza amahoro n'imigisha mu miryango yanyu nkuko bitegezwa kumera. Let me say thanks to Baba God. Ikinyamakuru ni Step Media Network. Kuri microphone ko kila kagasore kishima kiye kagasore kahizagiwe n'Imana. Behind camera mite Shadow umusore kiri muto akerebuse muri byose na hose. Nkuko rero mubizi atamwebwe natwe duhari kugira ngo tubazane amakuru mashasha. Amakuru mashasha nyine mvuko mweronka kanda subscribe bajo kanda subscribe ucugira na share kugira ngo na mugenzi wawe ashobore gushikirwa ku makuru mashasha zo makuru kuri Step Media. So my people uno musiriro ndazi yuko benshi muri mwebwe mutanguye kwiyumvira ahandihe ahantu uvuga yuko umusore nashoboye kuvumbura umusore novuga yuko yamaze gutahura ubuzima niki umusore novuga yuko yamaze gutahura ebaraye nagusamara arazi ivyarimo ntari muri babandi novuga yuko bari marigara no musore nkaba namubazaniye kugira ngo dushobore kuyaga byinshi nawe nimba ari nabandi bantu aza kwigisha abigisha abicishije muri kano kazi akora. So back in a mimi uko naye babwiye sasa mnaona kama ebanaye vitu ni mambo juu ya mambo kisikia mwingine ni fake. So my people ebanaye nguwa msese sasa nikaenda bibabwira bro biko wapi uko bien ebana bro naona uko mkazi kosi kabisa bimeze gute sasa? Sawa ndashimwa. Sasa ebana mbona mzee baba mimi kwanza ndatangaye kwanza ko nashitse ngaha ndabaza boss sinzi yuko boss ari uko ndatangaye abantu bo boss sanga abantu by'ibivye lakini nashitse ngaha sinze boss ari we. Yeah bro urangiye cyane kwera ko biswe boss bwiri muto kabisa. Thank you. Tugira ko wongera uramutsa abakunzi ba Step Media ubibwira n'amazina ko nakora dukurikirana mu maya. Shalom ndabaramukije abakunzi ba Step Media ndavugira ko aho muri hose Canada, America, Australia mwese muze tubakorera ibintu byiza. Ku mazina by the way nitwa Pacifique. Mwamwumvise ni Pacifique novuga yuko mugerageje no kumuraba ingena areha ebanaye ahinga ari mdogo aracari muto yamaze gutahura icyakora amaze gutahura ivyarimo. Sa bro ndashaka kwanza kumenya ingene kwanza watanguye gukora ibintu. By the way ndahubwire gute nabivukiyemo wanje nizo wakora rero umuhira nakuze gukora rero umusanzu hariho gukora ikintu kubera ko wacinze no gukora ikintu kubera ko no wati n'umurage
bro urangiye sana kabisa ai projet ndika fikina ko no hoho iyo bikoze mu gihe kingana gute bon nkuko nakubwiye je nakuze ibyo dukora muhira ibyo mukora muhira baza ko sinakubwira ndabikoze bigana gute kuko igihe maze kuva menye ubwenge papa n'ibyo yakora ibyo yakora wakuze ari byo ubona rero ariko ntangiye kubikora nk'umwuga by the way iyi ni atelier ni company ndabibona kabisa yitwa God First Company nebisigura iki amajambo Imana imbere hama turi muri diva mbwa when you put God first and you won't be the last niwashira Imana imbere ntuzigera wowe uri inyuma za Pacific ndashaka kwanza kumenya ko yanashitse ngaha nsanga abantu mukora ngaha nti muri bake kandi ikindi kintu nakunze mukora mwambayishije ko n'abantu bakeya novuga yuko kuko n'umuntu amaze kuza no ngaha arabona yuko ngaha ari ku kazi ndashaka kwanza kumenya abakozi kwanza babarose gute bon hanyuma ari ikintu nari navuze ati je ibi ntangiye kubikora nk'umwuga mpejeje ishure nahejeje ishure muri 2021 rero niyo naciye ntangura kubikora nk'umwuga nasho je ndubatse rero papa wabana wanga umwana umwe umuhungu nawe nyene turabona yuko ari ahanyene iyo bana tapambani hapa rero nubwo ko bimaze kuba umuntu yubatse urugo kugira inshingano nyinshi rero ivyinshi natuca bihava ikintu cyose uri mu cyo gikora serious kugira ngo ubashe kuriha inzu kurationa kwambika abawe hanyuma abakozi kunda baronka ariho generation twahereje rimwe rero muri iyo generation usanga harimo abagenzi banje babona ibintu bakora bakabikunda komsa bakansaba ko nobigisha umwuga ndabitahura ari ukungene ushobora kuba ukora ikintu abagenzi bawe bakakigushigikiramo kandi nabo nyine bakaba bakeneye akazi mugabo ugasanga icyo kintu ukora ntibacishimiye urumva basi no bwangu ntibacishimiye basi ntibagikunda niho wabibakundishije gute ko urashobora gusanga hari umuntu muzana usanga muzanye mukiye ari impano yiwe first of all nuvuga ko umuntu nkoresha yaba ari uwiga cyangwa abizi kuko afite yamaze kuba umunyeshuri bino bitandukanye no kugenda ku ishuri kwirirwa wicaye bino wiga uri kurapratika rero nk'umuntu atahura ntushobora kuburigisha umuntu ukabona ariko arikorana imbaho ariko arikorera ibintu ku zuba urumva inyota n'akantu nuvuga ko biga bahembwa kandi amva baracara biga yego bamwe n'abiga mugabo hari abo fisa baba pro rero donc nk'ifite akazi kenshi cyane muri ico gihe ndaheza nkabahamagara kubera ko yamaze kuba umupro acagenda donc ubona kwitwa donc amaze kubimenya basi acagenda nawe donc gusatira ibyagutse gose kugira ngo ume donc yungura ubumenyi rero abo mafise ngaha kenshi babara biga comme ça donc ndabasha kuba stable neza ku buryo nshobora gukoresha abakozi donc bari stable babamaho ibihe byose ariko niyo ndiko ndaje kubera mfise big dream ndafise indoto kabisa nkeneye gushikako ndashaka kumenya ko abantu benshi matanguro y'iwacu turafise ibintu bitugora nka jewe novuga yuko muri kano kazi nkora hari ibintu byinshi byangora we ni ikintu cyakugoye igihe watangura gukora kano kazi ikintu cyangoye no kuronka umutahe wo kugura ibikoresho kubera umutahe kano kazi no bati iyo ugafashe hose yawe agutunga n'akazi kagutse hari umugwiza atunga umwe tuziranye w'umugenzi yigeze kumbwira nega Pacific ndakubaza ati uramaze kubona umufundi yateye imbere nuvuga ko I mean afite gutera imbere kwatandukanye hari gutera imbere ukagira business yagutse ukagira urugo rwawe ikizu ukagira mu biduga byiza n'ibiki sivyo akaba no gutera imbere donc bisanzwe tu yambaje je musanzwe yambaje ati uramaze kubona umugwiza atunga w'umufundi urumva ndiyumvira byukuri ha mu Burundi gisubire ngaha mu Burundi naho baba bahari bazwi urumva mugabo cyane avuga ati why not umuntu wajewe en fait c'est big dream ibi bintu yarafite tala en fait nkuko nabikubwiye hari gukora ikintu kubera ko wacize no gukora ikintu kubera ko ari tala ari passion yawe this is my passion nuvuga ko ibi bintu fise projet yo kuvyagura gose hazogera kure kujya mu baza za fast day bon fast day hari byo bakora n'ibyo bimporta mugabo je bizokorega iwacu nyene yes nuko importa so import ibikoresho hanyuma tugakorera ino hajya amatable yo mu biro ubashigo mu biro bro je nafise capacité yo kwekipa bank
ry'amameza yo Hariho mabiro umuntu n'ibiki haje nk'umubwiza atunga akakwizera ati dukore projet aho utamwangusha kuri pasi mana yanje uwo mutwe ndawufise wo gukora ibintu ku buryo uravye ikintu uvuga uti wawe ni bimwe nyene vyo kubura tu nyene imitahe kuko ibintu bisaba amamashini ndabibona kabisa yagutse bisaba amamashini yo mu mafaranga menshi rero ni buke buke umuntu agenda yiyubaka ndashaka kumenya kuko ndabona ibikoresho ufise ngasi bikeya uba warafashe umuko kugira ushobore kubigura urabona na valeur vyo babiriko biba valeur y'amahera atari make excuse me hama je nta mukoko nasavye fete uko iyo ufise vision ari ibintu bimwe wiyima kugira ngo vision uyishikeko rero iyo nsohoye ibintu ndaraba uburyo ndonse hanyuma nkagira target y'igikoresho nkeneye kugura nkigeranya uburyo mpaka ndakiguze ndagutwegeye kingana gute kuko ubu ndafise amamashini ari donc mu nkuma à peu près 10 millions ariko arazica nkari ngayo maze gushika oya ziri ngaho nizo zikora nahato bashika mugabo arababa zikotesha mugabo bon sinkunda gukotesha ibintu ntavyo nkotesha ntavyo nkotesha mugabo ari nk'umufundi tuzinanye agikeneye aziko ndagifise turavugana hanyuma nkamuhagera gukora hanyuma akagarukana bana bro big shout out kabisa hama bana ataco bigutwaye ikwano wowe ukora dukurikirana kubera hari abantu baba bifuza kumenya eske pasi ibintu nubwo abikora gute ushaka kuducishiriza ko utape ikintu kimwe ngaha ico gukora cameraman wanza wegera imbere gato kaduhere kuri iki ndabona ni meza siko meza iriko akamashini kamwe yinya uvuga ko ni meza dukorerako ni meza dukorerako rero iyi meza kubera ubona iyi mashini iyi mashini dukoresha mu kata bino bintu BMDF iyi ni mashini iri portable donc ushobora kujana hano hose mugabo kubera ko hariho umusanzwe hariho ivyabigenewe mugabo kubera ko tutararonka uburyo bwo kubigira tuba turiyaranje nyine kirundi hari ivyabigenewe rero gusa niyo ukata mugabo twarainstalle munsi ku buryo cyo kata ku mamezire byoroshe ko nikora ndashaka kumenya nk'ubu amatari yagiye akazi kacagaragara kidogo Regidezo yiwacu nyene erije imbere gose mugabo akazi gaca gahagarara ariko bientôt ndashobora kugura groupe ku buryo kuko hariho ibintu ushobora kuronka udashobora guhagarika akazi kubera bivanye no kubahiriza umukiriya ku mwanya wamwemereye rero iyi mashini irakata atanguka icomeka ndabakantu nkata ndaheza nkashira kuri mezire nshaka gukatirako nshaka kumenya kijya kintu naco kamanze mezire ngo umengo uriko uranjanira ora nyine ko ibi nivyo kwiyaranja mugabo hari mashini zabigenewe rero nizomba mugabo ni kirakata fresh oya ntibikora neza uko nshaka ariko nyine kuko ari go rugezo ngezemwo ndihangana nta kundi no hasa nyana gatatu kiramo nubikora aho ni mu gihe uba ushaka ku amabibane n'amamezire uba ukeneye ndaregera ku mamezire nkeneye nkaca nkata nyuma iyi nayo ibayitwa défonceuse bayita défonceuse iyi nuvuga ko yikora akazi kenshi iracapa amadese ku bintu iraca amamurire ku bintu bana nkaka anye akantu kano ga pièce nshaka donc kugahindura dessin ngaha ku ruhande ivyo ca nkoresha kano ka vyitwa ibisu mu gifundi ni Burundi rero
ufatira ndaheza nkatsa comme ça rero nk'ubu urabona atandukanye nakanya nshizeko akadese shaka ubona ko gatandukanye naka kaba niyo wonya bitwa air compressor, iyo wonya ni compresseur nayo ikora akazi kenshi irapompa amapine muganga ntazudupompa yewe ivuga yuko ifasha nk'ikura akavumbi oya ego ikora akazi kenshi ubona akana kipepo gusa ko gukura nkano yo kurakorera akora kivumbi nayo kwicihinda rero iyonya ipepo iyo zigabanutse iriyasa niyo yuzuye ikizimya iyo ipepo izikura uragenda kuzipomera oya iri charge donc iri charge iri charge ikora niyo nyina akora akazi kenshi nafasha gutera kandi komanza kwego niki zana nkaya kato karamba ibintu kwe biratwara kwerigiye kwe si ibintu mwadafite ibikoresho bikwiye biramugora kabisa iyinya ni habo ubwo yizimye iyi bayitwa irabo uvuga ko irabo timbaho ona nkakanye ukuntu gasa iragorora ikoza urubaho mugabo iyo izana namwe niki oya kimwe kimuha iguru kwacu niko muri bifise kurezi ni meme brand donc ni company imwe ibikora je byose nigurira muri iyo company nijya machine iri munsi ni iyo company nijya ati ese iboro nayo ibiti ako nako natiye kwanje karagize ikibazo sindagura kandi rero cyamba ndagize kugira ngo kazi na kwanje kazi ayo ni mu gihe uri mu by'amagarderobe ushaka gukora garderobe ego ama diva rero navyo bice bigenda gute jari oya ino ni muhimu yeah come on hapa sasa njoo mdiva sasa cameraman egera imbere gato iyi machine dukoresha mu gushona ibitambara by'amadiva mu gushona donc yageza akazi ko gushona none ndashaka kumenya nk'ubu turabona diva yuko bayambika aho ibintu by'ibiharuro hoho ubiharura gute kugira ngo ntiwihe dukoresha imetero aho karabisha igisho kuko iyo umaze igihe mu kintu usanga kandi imashini electrique nayo nyine rero iyo umaze igihe mu kintu ubona nkuko nabibagiye iyi mashini ikora akazi kenshi ubona nkaka akagatera utuntu akagafite rero rimwe naka donc agatera icyo bitwa n'amagafezi ndabwo ndi bufata rero naka ndaheza nkahindura cyo kimwe arabutera aho buba buriko burafata indani buba buriko burafata naco nico kuzoza iyo hageze koza turakoresha iki iyo turashiramo isabune ngaha n'amazi comme ça tugakuriza ngo tuzihanagure neza zive ngaha zisa neza tukashira tuzishira mu mashashi nuko muje neza zitaraba ready no turacakosora ibintu byinshi kubali kabisa urabona ko dukoresha intuzenya
izi ni kuse zizojamo ngaha aho urayibona ni kuse dukoresha mu gushirako aho abantu bashobora kwicara aha bicara bicara guwe Yo. neza kandi it's a best quality yayo ikarite nziza turaza twarenzaho kandi hejuru kugira ngo nyene wicaye ubwe neza cyane bro ebana uranyemeje kabisa ama akantu nako bimeze gute aha cyo ni igitanda uyu ni umutwe w'igitanda ariko nturahera uyu ni umutwe w'igitanda n'igitanda nico n'igitanda na kiriya n'igitanda kiryama ko gute ko muri umenya gifise ahantu habiri hatandukanye bon izo nizo muze ku ruhande amarongero rero turaza tuwutsa nayo nyene muca muyishirako ngaho tugiteranya cyageze kwa nyene cyo ariko gafise episeri naho umuntu kwera aratora ikira umuntu ajyama ngaha ajyama ku matera cishyira ko matera hejuru iyi matera ibiri ko hejuru niho kidateranije oya cyaraheze gusa niho kidateranije oya nk'iyo matera nibibuhere ko urumva no ngaho amahoro menshi urumva no ngaho urashobora kuhajyama ata matera ihari oya gihagaze ntibona ukuntu hajyama bari mu matera ku buryo naho kuta ku mutwe nta kintu rero bavuze ngo ni mu magarde-robe donc iyi gusa isi garde-robe ni porte souris donc ni garde chaussure donc il y a kana k'ibirato uvuga ko aha uhashira ibirato ça uhashira ibirato tu vois hamwe n'ibirato bihembwe gara comme ça hano ko kadahagaze neza rero aha naho kahabika utuntu tumwe keneye noneho ngaho aha mwapimye metero ishobora gutwara nk'ibirato nka bingahe hano hajyayo byinshi kabisa kuko aha ku ntuze imwe hajya kw'ipere zitanu zine zitanu bibaye n'ukuntu haba ibirato by'abadamu byo kubera babwegeranye hano hujya nk'uburato bwinshi kabisa nyine 5, 10, 20, 25, 30 ibirato nka 30 ndashobora kujyayo 25 kameramani banduze hano aka kabura ndakunze design akarimo bo ahora nizeye kana kajya kuri garde-robe ni saho garde-robe sasa iyi ni wardrobe iyi ni garde-robe yo kubika impuzu muga ntiraba bien fini ni muraheza ariko aha naho kumatsi uzashiraho ijya tube yo kumanika kwama costume mugabo mbona umenga ntihatoboye ko oya sindayishirako oya sintobora dukoresha moderne ya je menyere muhira kwenya niba ari siware nevye mkarite izindi siware ushobora kugira ni karo ya sexy abana tuba kubika utuntu twawe gusa ntituraheza nzoshiramo agatiyo arashobora kubikamo utuntu kugagwa hamana iyi ni etagere nyine yo kubika impuzu zizinze azoshirako ikiyo ngaha ikiyo ayo magarde-robe tuba tumenyereye yaba ariyo n'ikiyo co kwiraba kizoja mu muryango wose uzaba ari ikiyo none aka gace kavako oya no turakata gushaka ni ikiyo gushika hariya hasi nuko itarahera tu yacanye muri atelier bana bro ni nayo nakubali vitu vyako biko VIP sana iyi ni garde-robe yindi none ko mbona zitangana ni mu gihe umuntu bivanye n'ivyo niba bakeneye kungana yego nk'izinya hino commande ni y'umuntu donc iyi ni muri chambre wiwe principal izi nazo ni z'abana biwe izi ni garde-robe zibiri imwe ngwindi ngi hajya rero urumva iyi garde-robe z'abana nzishaka kungana n'iz'abavyeyi amatiwa nazo pasi bwa mbere na mbere kandi amaje gushimira kungene uvuga yuko ibikorwa by'iwawe by'iterambere
ugejeje kure. Ni ikihe kintu wohanura nk'abajene novuga yuko bariko barasamara canke boba batazi ivyo barimwo muri uwo mwanya abandi bari kumarigara, wobabwira ati raba ikintu wocrea basi nawewe kugira ngo urabe ko gishobora kuzokubeshaho, kuko tugerageje kuraba uno mwuga yego turazi yuko benshi hari abantu bibeshejeho, nk'umuntu yotaho batahura yuko uno mwuga nawe ushobora kumubeshaho, ni ikihe kintu womuhanura canke ikihe kintu womugira muri uwo mwanya? Bon, thank you. Ubusanzwe ico novuga nk'intererano canke guhanura nk'umwana w'umuhungu wewe amenye ko ejo haramurindiriye, ico ni icambere. Rero ejo hamurindiriye no kuvuga ko kandi ejo hategurwa n'uno musi. Rero ico uriko urakora nico kizotuma ejo hawe ugubwa neza canke ugubwa nabi. Rero abariko barasamara nobahanura ko bobireka, barondere utuntu bajamwo, ko nyene icubahiro umukuru w'igihugu yama ariko arabivuga, bave ku marigara barabe utuntu bajamwo. Kandi iyo ugize burya iyo umutima ushaka nyene uraronka. Iyo urondeye ikintu kabisa Icambere no kugira ubushake tu. Ni ikihe kintu novuga yuko kwa kundi umuntu avuga ati ukiri muto wavuga ati je ninkura nshaka kuzabikora? Icambere co ivyo nifuza gushikako vyose, ivyo nibwira nkiri muto nta kimwe kirapfa, kuko ndacari muto n'ubundi nzobishikako. Imbere ni heza tu, ego ico ndi cose nzogishikako. Je ndi n'umuririmvyi. Je ndi umuririmvyi ahimbaza Imana. Abo muri korali canke urasohoye indirimbo? Je ndongoye worship team. Kandi ndi uwo hejuru. Uwo hejuru cane? Ndi uwo hejuru nyene sindabo hasi. Rero nibaza ko bientôt muzomenya no mu yindi image atari y'igifundi. Baduha kandi Mugabo iki gifundi nico kizonsapotinga kugira ngo nshike hejuru. Hari ukungene umuntu ariko arakora nka je kano kazi nkora, sinovuga yuko udafise nk'akandi kazi kagufasha gukompleta. Nk'ubu ibintu ukora ndavuga yuko birasaba umutahe. Sinzi ko uriko uratahura ikibazo canje, ari ukungene basi umuntu ariko arakora nk'ikintu ategerezwa kuba afise nk'ikindi kintu gishobora gufasha ico kindi kugira ngo gishobore kuduga. Rero icambere novuga ati fasha iki? Icambere umufasha wanje ni Imana. Ubu nta kandi kazi mfise nkora, nta kanyene, ariko ibi bizokwaguka. Hanyuma mbashe gucrea n'ama business ku ruhande. Pasi wumva gute kubona wiswe boss? It's a grace, ni ubuntu bw'Imana tu. Ama nk'ubu bishitse kubera abajene benshi, hari abantu bashobora kuraba kino kiganiro bagaca bifuza yuko mwokorana, canke ugasanga ari abantu bashimye akazi ukora avuga ati nka jewe nk'umuntu ashifuza gushaka akazi. Amahirwe urashobora kuyaronka canke waramaze gukwiza The doors are open. Imiryango iruguruye nibaze. Kuko ndifuza kugira company yagutse tu. Kandi urumva ufise abakozi benshi, biroroha kugenda gusaba sponsor. Rero nibaze imiryango iruguruye. Murahawe ikaze kwa Pasi. Pasi, nko ku bantu baba bifuza kumenya nka nimero kiwawe kugira ngo bashobore kurondera bakora nk'abantu bashaka nk'umuntu yifuza gukorera ibintu nawe iwawe, ufise nka site ukoresha Facebook canke WhatsApp? Facebook page irahari yitwa God First Company Furniture uko nyene. Ariko nyene tu sindavyagura navyo nyene. Ku ma social media je ntimumbonako posting ibintu, ariko nibaza ko igihe kigeze, kuko n'ubu deja simposta mugabo mfise abakiriya benshi. Rero urumva nk'ubu hoho ndamutse ndabishize ku ma social media, nkinjira mu ma media nko kunya, kuko ni wa mbere duha ikiganiro. Ubu ninjiye mu ma media nka post ibintu nkora, abakiriya bo kwisuka hamwe usanga ntaragira capacité yo kubakira ari benshi. Rero niyo mpamvu hari ikintu ntirindiriye kugira ngo banze d'abord mbone ko ndi stable mu bikoresho, comme ça ndabilaunching ku mugaragaro, donc abantu benshi babimenye, aba diaspora tubakorere. Nk'unya muri Miroir hari abantu nkorera ibintu bampanahana bukebuke. Rero usanga izina rya nyene ryagutse. Pasi, hari ukungene umuntu uvuga yuko iyo ariko arakora nk'ibikorwa vyiwe ahura n'abantu benshi bamuca intege. We niwe wahuye n'abantu baguca intege mu bikorwa vyiwe gukora? Jewe kuva natangura gukora kano kazi, hariho ibintu biba kugira ngo bikwigishe. Rero hariho nk'abakiriya muhura, donc ugasanga ni abantu baragorana, sivyo? Ugasanga ari umuntu agorana,
n'abandi b'abagwaneza. Rero nka challenge nigeze guhura nayo ntazigera nibagira, ni umumama umwe, hari abamama b'abarundi gusa bakunda kuvoyager, usanga donc ari abantu nyine mu mutwe bugurutse sana, bakunda ibintu bigezweho, ibintu bisa neza sana, sivyo? Ivyo vyabaye muri 2020 honya 2021 ntaritora neza. Rero hari umumama nigeze gukorera intebe, umugabo yari yandisha amahera make yari yandisha amahera make. Rero abakiriya batandukanye, hari igihe uhura n'umukiriya bivanye n'ukuntu muganira ukumva umengo n'abantu batikura amahera, sivyo? Rero muri ico gihe twe dukorera bose, sivyo? abaciriritse abaciriritse, abari hagati n'abo hejuru, bose we kwa pasi barahawe ikaze n'ibiki. Je namaze gukorera ziranotse intebe yicara ko muhiriwe ngorane. Rero yari intebe nyene cyangwa ibiti bamagana intebe wowe yayakiriye gute? bien sana cyangwa yaravuze ati sha umuhungu natanguye nkorera umukobwa wiwe canje kwa mutama acankonekta kwa mutama. Baje bagabo ugira ushobore guhura nabo ni ibintu bavuga yuko biba bigoye. Rero nuvuga ko uwo mama rero naramukoreye intebe, je nari nishyize mu mutwe ati babandi, kubera ko bon muri ico gihe sinabwira abakiriya bo hejuru donc uburyo mpanuka gose. Rero cyanamukorera intebe nayikoze mu bushobozi bwanje bwose byo. Ubu bavuga ati ebana kuko yanyetse ifoto yo kuri Google, urumva inkorera intebe cyandayikora, zari intebe zibiri zimushiriye, kubera je nakoze ivanye n'ukuntu twari twavuganye. Rero ndazigejeje muhira acarazigaya, kuko sinabwira n'ibikoresho byo mabi, sinabwira nk'imashini ishona neza n'ibiki. Nabwo twasi iyi ntebe sinanse ko bayikoze mugabo imeze nkuko shaka, nuko yarabyiteze. rero acarayisubiza abaguteye muri esheki, yayipakiye muri transfert yiwe, yari ifite imodoka y'idina acarayizanira. Ariko kuva ico gihe ico kintu carambereye isomo ku buryo n'ikintu je ntazira nibagiye rya mbere umuntu anteye intebe. None ubona irere yavuye ni wowe wihuse gutora amahera cyangwa? Oya, amfite nkuko nabikubwiye, abarundi turagoye bro, sivyo? Turagoye ku buryo umuntu afite umukiriya kumusomesha kugira ngo akumve vuba. Hari abantu muhura we donc umwereka donc umuzigo akakubwira ati genda ukore, urumva? Kandi kubera ko kurishe neza nawe uritonda, antuka kamwe nk'ibintu urabibona ibisi ibintu by'amahera make. Vraiment biraboneka, jewe ibintu by'amahera make, ndazingaho bima miliyoni kabisa, ibintu by'amahera make. Rero nkuno muntu yakurishe neza ukaba uri umufundi w'umwizigo nkanje, ubisanzwe nta namuro nk'umuca. Rero muri ico gihe ikosa akaba atari ikintu kimwe nigeze ndakubaza ko nyishika mu kibanza hari ibintu uco usanga ari ibintu nyene bya publicité byaho nyene bigufasha kugira ngo abakiriya babone ibyo ukora. Akaba ati kubara akantu kaguzwe cyangwa kari ngatu nyene ukora designer ubu ukeneye ahantu oya, iki ni cy'umuntu no munsi mabona yitwara na delivering je nkora par commande gisintereka ndaronka imitayo byose ni by'umuntu umwe biri ngaha, nizo ntebe z'umuntu, ibyo byose bijya kugenda hamwe nabyo bitanda. Rero urumva naronse donc kwekipa inzu yose netaje. Rero urumva ibitanda bitatu, garde-robe zitatu, intebe odusuriye. Rero nuko ku divan ndashaka kumenya kwera umushinwa arasohora ikintu gifise ku makarite pa karite, avuga ati wowe ushaka karite ya mbere no kwisoko byo gura nk'akajezi, avuga ati ni karite ya mbere ni karite ya kabiri. Uwo mu by'amadivan nawo bidandaza twebwe aha mu Burundi no kuvuga ko ukuntu bimeze, umukiriya abashana urubuga banje je nkanje nk'intebe yiwanje, intebe ntanga ubu ufise garanti y'umwaka wose, garanti y'umwaka wose. Umva abonye atayishimwe ugize ikibazo yigaruka ngenge ndabasigurira nuvuga ko muri uwo mwaka intebe iheze kubera ko idakomeye biraboneka, n'intebe iheze kubera ko yafashwe nabi biraboneka. Rero ucubaha garanti y'umwaka wose, donc ndaga umwaka wose, kandi muri uwo mwaka après 3 mois ndaza gusuiva ibintu naguhaye ko biramboneta comme ça umwaka uheze hagira. Hari ikintu wavuze ngo murakora amasalo turumva yuko irashobora kuba igizwe n'intebe zishika kuri 5 6. Nko ku muntu we yifuza nko gukoresha igiva ingoma mwikora cyangwa mwe mukora turayikora. naje we ndumva yuko umucumbi wanje ndushaka intebe kwera nakunze
kwanza ibitambara amakurere mufise kurere zose igitambara umukiriya mu gihe afise umwanya turamutwara akicagurira icyo ashaka ata mwanya afise turamufotorera amakurere akihitiramwo akatubwira preferi umugabo benshi turajana canke tukamufotorera mu gihe atari disponible. basi tubwira ko dusozera wabwiye nk'abasore ba urwaruka ruvuga yuko rugisamara n'ikihe kindi kintu mu bintu unovuga yuko ko tuhapanze ikiganiro ariko ushobora kuvuga ati iki kintu nifuje ko ukimbaza nkaba ntakubajije cyo hinki amakozi merci sana imana ikongera umugisha ibikorwa byawe bibandanye bisohoka ku bwinshi. Wavuze yuko ku muntu we yifuza yuko ashaka gukorana na wewe cyangwa yoba yifuza kumenya uno mwuga wo gukora uraza kwandika nimero yiwawe ngaha bakurondere nimba ari abakiriya bifuza ko ukorana nabo bakurondera. So merci sana imana ikongera umugisha. Ushobora kuvuga kano kantu rero ari akantu nabyo tugwe donc dukorera bose donc nk'abajya abajene urashobora kubwira uba kwawe wasanga ibintu by'uburyo sikirenga muri ico gihe uratwitura tubwira uburyo ufise tukarako bishoboka tukagukorera niko bimeze yego twe dukorera bose donc ayo naho nzoba ndi hejuru rwose kazoba hariho parti y'abantu bakiri hasi tu arakantu bambwiye ati mukiriya wawe nujya yakuzamuye sujya muhuriye bararo niko bimeze kabisa kujya yakuze ko ari abantu baronka ngo tusanga ari bagiye wawo ndetse avuga ati bivanye na level ngeze ko kujya nituni umuntu watagikora hazoba hariho poste yakira abantu donc nzona byandika kuri affiche tubitegeye ko kuzofisa ibiro muri ico gihe. Yes bio James ndoto yuko abakozi banje badutunda akazi n'imiduga kandi bizoshoboka tu ikintu kimwe nakunze iyi idea y'amajiri iyi idea y'amajiri kungene muri mu kazi ico kintu nagikunze cyane yo nakamuko serious we dukora ibintu by'isuku rero nta mpamvu yo gukora twebwe n'amateriel ndagwaye ikibanza ciza tu gukorera ahantu nkungunya hashashikara hose haguroye fresh ubona ko twikiri mu bibaho n'ibiki rero ndagwaye stade kabisa no gukoreramwo uko ukorera ahantu heza n'ibintu usohora ni byiza rero no kwenda gwaye sale iri equipe n'ibikoresho ariko byose bishobokera wizera. Sasa murakoze cyane mani bongera umugisha. Thank you so much.